Jesuh man Pathian nih a vun ka pek hnu ah hin zei ka hal hnga ti awk hi a hngal in ka hngal ti lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thla ka cam ah hin Bawipa cu ka pe ti hi ka chim ngam sasai ti lo. Ka chim ngam sasai ti lonak a ruang cu a fapa hmanh a ka pek ahcun thil dang vialte hna hi cu maina lawng te an si dih. Ngandamnak a pau in hin maina lawng te an si dih. Pathian nih a ngeihmi vialte lak a sung cemmi fapa Jesuh hmanh pek le co in kan um cang hnu cun Pathian sinah thil hal ding hi a um ti maw aw ti hi ka ruat. Thil hal a pang tukmi hi fapa ca i i ṭhi sualmi nupi ṭhalo he kan i lo sual maw aw ti ka ruat. Piangthar pawl thil hal kan pang taktak. Bawipa cu ka pe law thawhlawm ca thla kan cam hmanh ah Bawipa thawhlawm kan in pekmi hi kan cohlan piak ko. A cohlan ning hmanh hi nuhmei nu bantuk bak khan fawh na kan cohlan lai hi tiah kan ti. Pathian kha a cohlan ning idea zong kan vun chimh chapchap ahcun ka lung hi a rawk ngaingai. Pathian cu zeizong vialte a hngal dihtu le fapa ngeihchun pek tiang a kan dawtu Pathian a si caah hal ding hi a um ti hlei i hal ding nak nak cun Bawipa kai lawm tuk ti hi kan lei le kan dang ah si cang awk si ko lo hlei ti hi chim ka duhmi si. Bawipa ngandamnak na ka pek ca kai lawm, ti na ka pek ca kai lawm, rawl na ka pek ca kai lawm, ngandamnak na ka pek ca kai lawm, fanu fapa na ka pek ca kai lawm, kai lawm ti leng hin chim awk dang zeidah kan ngeih ti ti hi chim ka duhmi a si. Khua pakhat ah crusade kan rak tuah i cu crusade kan tuahnak cun patar pa thla an camter tawn i cu a thlacammi ah cun kai lawm kai lawm ti lawng te kha a cam i nithum nili kan vung cam ah khin thlacam an thia duh ti lo. Pastor pa kha ziah thlacam nan thia duh ti lo tiah ka ti. Anih cu a thlacam ah hin kai lawm ti lawng te seh a ngeih kan ngai cawk lo tiah ti. Kai lawm ti a chim a tam tuk i mi a sim tiah ti. Sinain cu pa cu rawl a ulhnak in a hmai kum ah Bawipa sinah a nunnak a liam. A hnu ah kong ka vun ruah ṭhan mi cu aw a nun kan rak phan lo aw kannih kan caan hna Pathian sinah kan hei ap thulh, kan nunnak hna kan hei ap thulh, amah ta cia rumro kha a voi hnihnak kan hei ap thulh, kan chungah um ko mi rumro kha Bawipa kan umpi ko tiah kan ti. Nan chungah han pei ka um cu a kan ti len zongah Bawipa kan umpi ko tiah kan ti. Hal cu kan ṭang taktak i hal lo ding tiang zong hi kan hal rua tiah ka ruah. Khacunak cha cun Bawipa kan umpi ko ti nak nakin Bawipa na kan umpi ca kan lungai lawm tuk ti ah hin a si deuh ning hna si maw ti kha kan thlacam hna le kan biafang hna hi tuaktan chap ding ah hin vun chim ka duhmi si. Pathian minung hna kan cungah a cangmi thil ṭha, a ṭhami thluachuah vialte hi van i ummi ceunak kan Pa zeitik hmanh ah thladem bantukin a zinglung le a zanlung ai thleng bal lomi, zungzal in misual hna le miding hna cungah a ṭha zungzalmi dawtnak Pa sinin a rami thluachuah le laksawng lawng te an si hi zeitik hmanh ah kan philh hna awk a si lo ti hi tuzan ah a pathumnak ah chim ka duhmi a si.